Am Joer 2022 huet d'Pokémon Company sech nach eng Kéier geduecht, Allez hop, mir schléissen d'Generatioun 8 nach eng Kéier zesumme gutt of an dat maache mir och hei mat TL. A Kooperatioun mam Le Reservoir presentéieren ech iech hei eng Kéier all Produkt vu Crown Zenith. Mir wäerten alles opmaachen, mir wäerten e bëssen iwwerdreiwen, där kennt mech jo, a mer kucken déi bescht Kaarten aus dem Set ze zéien. Net nëmmen déi bescht Kaarten aus dem Set, mee déi bescht Kaarten aus der Generatioun 8 a schléissen déi hei op eisem TL Youtube Channel mateneen of. Vill Spaass bäi Projeten! An ech begréissen iech häerzlech hei zu enger neier Folg vun, jo, dem Uber-Projet, soen ech mol einfach. Et geet haut virun mat, jo, ech muss mech erëm entschëllegen, also ech hunn et d'lescht Kéier am Pokémon Go Projet gesot, kaaft iech net méi déi Minitint Displays an ech hunn et scho rëm gemaach, e ganze Minitint Display mat Crown Zenith, mee ech hunn eng Erklärung, also ech hunn eng Excuse, déi Minitint si richteg schéin, dir gesitt hei d'Designs alleguer am Overview, dee ganze Montant geet erëm ëm déi 100 Euro fir esou eng ganz Këscht mat 5 Minitints à zwou Reien, heescht mir maachen am ganzen haut 10 Minitints op a mer hunn dann, ouch dat huet elo richteg wéi gedo fir d'Fangeren, Mir hunn dann, ech hoffen dat d'Kamera, dat d'Opnahm do net all ze vill gelidden huet, de Mikro net eng Kéier hei tot ass, dee schléit awer nach wéinst aus. Mir maachen also haut op d'mannst 20 Päck mengen ech op. Ech weess awer net wat alles dran ass. Upsi, hei ass den Karton ass grad och beschiedegt duerch den Opgraser. Mee normalerweis gesi se erëm esou am Geschäft aus. Am Reservoir stinn se dann ëmmer esou an ech hunn erëm de Reservoir gefrot, Jo, kënnt an eng ganz Këscht versteet gi fir de Youtube Video hei. Mir fänken also un d'Designs eng Kéier ze kucken. Sou eng Këscht, sou eng Tin geet ëm dann 15 Euro sou ëm den Dréi. Mir gesinn eng Kéier hei alleguer d'Designs. Wa mer dat elo schlau maachen, misst een dann och do theoretesch den designméissegen Opbau gesinn. Ech kucken eng Kéier ob ech dat hikréien. Dat misst awer esou funktionéieren. Dat geet mol bäi wäitem besser wéi lescht Kéier Pokémon Go Projet, well do hu jo och D'Kaarten net iwwernee gestëmmt an si gespaant. Also hei steet nach d'Këscht, keng Angscht, mir maachen déi 20 haut, pardon, déi 10 Këschten haut. A mir fänken eben hei chronologesch un mat enger cooler Waifu, giff Nick scho rëm soen, an Kompanie an och dem Nick Kuroi a Kakpu, K&K hei maache mer hei op mam gudde Morpeko hei, eis Madämmche vun. An der schéiner Gen 18, wa mer se mol hei opkriegen, also déi sinn net resealed, dat kanns definitiv engem zielen, de Plastik ass gutt dran. Mir kucken wat an enger Këscht dran ass, nämlech als éischt dann hei e coolt Design, wat mer dann do hei schéin deen erëm. Mir hunn och e Sticker, dat hu se vu Pokémon Go sech wierklech ofgekuckt, Stickeren Hu mer dann esou vill et geet an eben zweemol Crown Zenith. An mir schwätzen net vill ronderëm de Bräi, well et gëtt e laange Video. Mir maachen dann insgesamt haut 20 Päck op an engem Taart. Also mir vervéierfachen hei eisen Montant. Lescht Kéier hat mer jo nach Rigileki, Rigidrago a Company gekuckt a mir gi erëm bësse sou wéi den éischte Part mat, jo, mat Richtung Road to 100. Muss just kucken, wou mer déi hei hinhinn. Ech mengen, dat do misst awer esou funktionéiere fir iech. Ech déi bësse erofleeën, voilà, an da maache mer nach de Kaartentrick an da leeë mer lass. Mir haben hei Auge, dat gesi mer hei. Dusclops, Crushing Hammer, Shaymin, Larvesta, klengen Update, ech hunn e mëttlerweil op Pokémon krut, Pokémon Go krut an ech hunn emol net gecheckt gehat am éischten Moment, eréischt beim Aussortéiere vun engem Pokémon Oddish, den Jurob, Potion, Aron, Latias, déi misste mer schonn hunn, an eng Kéier en Liepard. Mee Latias hei erëm als Galar Gallery schonn am éischten Pak, dat ka jo erëm faszinant haut hei virugoen, géif ech soen. Mir maachen einfach esou mol haut e Battle mat de Pulls. Mir leeën déi dann heihinner fir all Pak, dee mer dann opmaachen. Kucke mer och, ween huet dann herno vun deene 5 Kandidaten hei, dass si um Discord wäerte mat maachen dann deelweis. Ween huet haut dann déi beschte Pulls gezunn? Ech gi soen, mir maache e bësse Spannung an deem se alleguer eng Kéier opmaachen. Code fir iech, voilà. Et gëtt kee Code fir déi 10 Minitins, et gëtt ëmmer e Code pro Pak. An och pro Minitin gëtt leider keen, keng Codekaart fir iech. Snowwand, Parnias. Tangela, Baltoy, Galarin Mauzi, Radiant Eternatus, also Ketty du hues gutt hei ageschloen, schonn eng Kéier en Tauros, fir dat dat däin éischten, deng éischt Tin hei war, huet d'Madämmchen hei. Ganz gutt. Ass et d'Liliet oder wéi heescht et scho méi? Ech muss mol d'Kärtchen eng Kéier vläicht liesen, wéi heescht eis, eis Frëndin hei? Dat steet, et steet einfach just Morpeko drop. Dat heescht, deem säin Numm gi mer ni gewuer, wann s de net äh, Pokémon äh, gespillt hues. Ech weess wierklech den Numm grad net, äh, wëll ech mengen, et misst awer Lily sinn. Oder sinn ech do grad komplett an engem anere Film? Ech weess et net, u ween ech grad denken. Mir maachen awer hei da mam Kolleg virun, also déi zwee si Bridder. An geet dann hei virun mat eisem gudden äh, Hop misste meng ech geheescht hunn. Deen ass ëmmer, also ech hunn d'Spill och gespillt, ech weess just d'Nimm deelweis erëm net méi, all déi Professoren dat do ass e Bastard, soen ech einfach. Hien huet awer ëmmer mol sympathesch ass eriwwer komm an den äh, ganze Geschichten man an hei och schéin designméisseg funktionéiert also dës Kéier. Hei och erëm de Sticker, also mir d'Stickere weisen ech alleguer eng Kéier dann herno bäineen. Ech leen déi schéi bëssen op d'Säit, well dir mierkt, brauch Plaz haut an huet vill vill fir eng Kéier Kaméidi gemaach. An hei sinn dann déi nächst zwee Päck dann dem Hop seng Päck. Kucke mer mol wat mer dobäi erauszéien. Ech dat huet eng extra Kollektioun gehat, déi verschidde Leit am TL Discord hunn déi och Kaaft gehat, ech war do leider net sou on fire dofir. Ech weess net, ech si mat deene Waifunen, ech kréie mech do net drop gehypt. Déi nächst Codekaart fir iech an da kucke mer wat mer hei elo zéien. Muss bësse Gas ginn, wëll fir zwee Päck war dat lo zimlech stramm. Salandit, Purloin, Grubbin, Bibarel an en Absol. Mee schonn hei erëm en eng nächst Galar Gallery. Also ech krut et wierklech scho bësse sou ugedeit, déi Minitins sinn e Burner. A wann ech dat hei elo gesi mam Bibarel, Schon dobäi mam wierklech béisen Design. Kuck mer eis eng Kéier e bësse méi am Detail u, wou een einfach do säi säi Bau mécht am Waasser do. Dat ass wierklech eng, also eng Konscht och déi Déieren och am Real Life soen ech einfach, déi Biberen, Biberbutzemann soen ech mol einfach, dat déi do ëmmer do fir Dämme heiansdo kënne bauen an der Natur deelweis och domat hëllefen, ne, einfach do d'Waasser bëssen steiere kënnen. Déi Kaart ass richteg schéin a richteg nice. An mir maachen de véierte Pak eréischt op 25, a wann dat esou weit viru geet, brauch ech en neit Pult, mengen ech geschwënn. Also et ass wierklech erëm, en huet iwwerdriff. Ech hunn et jo ugedeit am Trailer. Bisharp och hei, Great Ball, Pinschoet, Shinx, Pancham, Snorunt, Rockruff, Tangela, Calyrex am Reverse an eng Kéier Zeraora, also du hues e bësse gelappt, mee och déi do awer am Reverse huele mer mat. Ganz interessant Kaart an da kucke mer hei och eisen Endgéigner soen wir mol sou, och dem Ash säi groussen Endgéigner hei. Eng Kéier de Plastik gell. Ech hu keng Kraaft, et ass Samsdes, ech hunn eng ganz Woch geschafft, ech hu mech krepéiert op der Aarbecht fir meng Suen hunn ech misse fir meng Kaarte kafen ze kënnen. Dozou mech do erëm Gas ginn fir hei erëm weider Päck fir iech opzemaachen. Wat maachen ech erëm mat deene Minikins? Ech weess et net. Se wäerten am Schaf wahrscheinlech jo eng gutt Plaz fannen. Maui misst et heeschen, mengen ech. Kënnt elo grad mer an de Kapp hei. An hee misst de Leon sinn, wann ech mech net ieren. Sou, kucke mer. Friends in Sinnoh, Leyran, Rescue Carrier, Wailmer, Shinx, Larvesta erëm, also ech hunn mat dem Reverse Oddish, Seal, Scythe, also d'Sichler am Reverse an eng Kéier den Lycanroc am Rare. Dat war e klenge fir esou de Meeschter vum Spill mat sengem Glurak. Also wa mer kee Glurak kënne zéien, da muss ech de Mike eng Kéier ruffen. De Mike huet wierklech am, am leschten Set, ech mengen et heescht Obsidian Flames, wann ech mech net ieren, also dat Gen 9 Set wat elo erauskomm ass fir d'lescht am August, deen huet wierklech Glurak ëmmer gezunn, och wéi ech am Discord se opgemaach hu mat de Kollegen. Deen, wann s de dee gefrot hues, Weihen am an eng Kéier Dorado an VMAX an huet awer gudden Hutt an ech menge souguer am Spill hat en deen och am am Team, ech si mer net méi ganz sécher. Sou hei ass d'Professorin, déi huet eng kleng Delle, dat ass och och ëmmer bei de Minitins bësse sou risky, eng eng voll Minitin kascht ëm déi 10 Euro an et ginn och Leit déi verklappe se dann nach fir 50 Cent, mä hei gesäis de dat ass och just Blech. An dat huet elo näischt mam Reservoir ze dinn, op kee Fall. Dat do ass einfach dann Pokémon Company, et muss alles sou séier produzéiert ginn. Sticker Nummer 4. De Sticker kanns du vläicht fir 10 Cent iech verklappen, ech weess et net. An da kucke mer hei nach zwee Päck. An et ass eben och ëmmer de Risk ass do, de Risiko ass do. Le risque est là, he, dat déi Päck e bëssen Damage op de Säite schonn erliewen. Ah, eng Kéier den Drahtloner, dat war schon e gudden Hit. D'Leit, déi et alle paakt, dierft katastrophal opgedeutscht sinn. Katastrophal. Nächst Codekaart fir iech. Et voilà. An da maache mer hei virun mam Kaartentrick an da kucke mer eis un Digging Duo, Electric, Rescue Carrier, Gala Mister Mime, Sandkörn, Bidoof, Koffin, Salandit, Duskull, richteg schéi Kaart an eng Kéier Nessa. Ech mengen Duskull hu mer och nach net bis elo gepullt. Richteg schéin. Zwirrlicht, Zwirrklott mengen ech misst et op Däitsch sinn. An hien fir d'Gala Gallery huele mer mat. Ass wierklech vun ee vu menge Favorite Pokémon. Ech sinn net sou Nebulak-Fan, ech sinn éischter sou Duskull an Zwirrlicht a wéi huet deen aner scho méi geheescht? Schuppert mengen ech. Firwat? Well dat war a Pokémon Go zum Beispill mäin Ufank mat de Shinyen. Deemools wou ech ugefaangen hunn, September 2017. Nächste Pak, nächst Chance, also hei Switch, Execute, Luvdisc, Emolga, Yanma, Radiant Eternatus an eng Kéier nach en Dappool. Mee mam Radiant Eternatus si mer et haut. An d'Professorin, ech mengen d'Fraen hunn hei méi ze soen an deem Battle hei vun den Traineren an den Storymakers am Spill. D'Haus ass bei mir net ganz riicht, gesinn ech d'Bierger nach bësse Problematiker. Am hei nach den Übeltäter mat sengem Feeën a Gëft-Pokémon do deelweis. Mam Hatenna, Hattenarena hu mer jo och hei am Set. Dann hu mer d'Bild och scho sou fäerdeg, wéi eben d'Këschten och ausgesinn. An ech waren do eng Kéier elo mat de Stickeren. D'Stickere ginn normalerweis, jo, d'Stickere ginn och e Bild. Dat kann een dann eng Kéier sou séier hei maachen. Dat gesitt der da ganz schnell, wann een richteg Skills hätt fir déi zesummenzepechen als Kand, kéints der do och e schéint Bild maachen. Mee wéi gesot, wann een déi Stickere wëll hu kann se kréien. Ech halen se mol einfach am Schaf, mee ech hunn do keng grouss allze wäert Verwäertung dofir. Ech sinn éischter esou méi Panini-Sammler gewiescht als Kand, jo bon als Kand, ech maachen et nach ëmmer wann eng EM eraus ass, dass dëst Joer war elo, jo dëst Joer war jo dann. Lescht Joer war Katar an war jo war war am Wanter déi Zeen, dat war déi du mengs ëmmer dat dëst Joer scho gewiescht, well dat am Wanter war. Naja. Also der Pokémon Company am just nach Kaarten am Katar gi verkaaft, ech giff net méi dohinner fueren, da géif ech ophalen mat Pokémon Kaarten, dat ass mäi Statement zum Ganzen. An ech mengen mir hunn hei en Hit. Mam Übeltäter Dusclops, Yungoos, Cherubi, Starlily, Switch, Exeggcute, Luxion Reverse an e mir hunn e Mew V. Ech menge Luca, de Ladefeeler lässt grüßen, hie spillt nach ëmmer aktuell e Mew Deck oder huet et mol op mannst eng Zäitche gespillt. E Mew V dann och fir hien hei. Mam Engemix an Zeischekleef als Attacken, deen am Deck net all ze schlecht ass. Sou, da si mer an der Halschent ukomm mat deem hei Pak. An dann ähm, maache mer nach d'Battle virun. Also momentan hunn d'Fraen e Lead, d'Hären hei enttäusche mech richteg. Et ass wéi wa mer an d'Häl d'Jasmine an d'Butterschnitte do hätten, déi sinn hei um Féieren an äh, mir Daboen, mir dräi, ech huele mer einfach Lars, Luca, äh, Mike, Wann dobäi ech ech maan ech maan net mat, ech kommentéiere just. Mir hunn uh Deoxys VMAX, ganz schéi Kaart an e Wailord. Mee dat ass richteg hefteg, einfach mam mam Pokémon hannendrun. Dat Käfer-Pokémon, wou ech den Numm grad net weess, dat huet en do e bësse sou eng Erliichtung bruecht, wéi wann et en UFO wier. Wat elo? Deoxys ass en Alien anscheinend, wëll eis déi Kaart do soen. Mee déi ass richteg hefteg. Eng VMAX-Kaart, take it. An domadder denken ech awer mat VMAX an enger V-Kaart an enger Galar Gallery-Kaart en plus. Mir hunn d'Hären erëm opgeholl hei. A mam Mary ka lo konteren. Als éischt. Huet natierlech e batteren Nogeschmaach. Ech kréien de Buttek net einfach net opgehal. Kann een dat do dann net sou erofrappen? Ah, da kann een och, da gëtt just fiecht méi haart um Mikrofon. An gesäit erëm sou chaotesch hei aus am Kummer. So dat hei ignoréiere mer elo. Dat hu mer scho gesinn an hu mer einfach just nach déi C-Pack raus. An ech geheie grad hei op der Säit mäi Bett rëm voll mat äh, bleche Këschte souzesoen. Ah, guck mal, Pack Nummer 11. Wat mer hei erauskréien. Plastik geet op d'Säit. Nächst Codekaart, also du kritt awer och haut 20 Codekaarten, et lount sech de Video ze kucken. An da hu mer wat mer am Unlichtpak hei zéien, Friends in Zero, Leywen, Wesp Carrier, Cherubi, Exeggcute, Energy Retrieval, Emolga, Luftdisk an Helios an eng Kéier den Lycanroc. Dat heescht hei eis gutt Mary huet bëssen gelappt am éischte Pak. Kënnen awer nach mam leschte Pak, fir hatt elo hei e bëssen den. Hit maachen. Also ech erkläre bëssen hei, et ass e bësse Discord-méisseg opgebaut, wann ech e Battle do maachen, wann ech eng ganz ganzen Display erëm opmaachen, do sinn hei 5 Leit an ech hunn eben elo 5 Staren hei souzesoen aus dem Spill haut invitéiert, déi dann eis haut weisen, wat se kënnen zéien. Aaron, Riolu, Staralili, Nessa am Reverse an e Zeraora. Dat heescht hei eis gutt Madämmche mam Morpeko, dat bleift da sou. Dat ass déi grouss Chance fir en Hopp misst et sinn. Wann s du dee Plastiks net gefriess häss, ëm Gottes Wëllen. Kréien awer esou op. Also dat München elo ass natierlech besser gemeet, wëll fréier war Minitins esou easy opzekréien, datt ëmmer de Risiko do war, an hätt kënne soen, jo mee dat dat do ass jo awer resealed. Huet einfach Päck dra gemaach, déi een net wollt hunn, zemools mam Wéien an alles, also op op eng Wo. Et gi Leit, déi leeë Päck op ee Pak op eng Wo fir ze kucken, ob do en Hit dran ass, a maachen en da réischt op, an déi aner verkafen se, déi dann ze lues ze low sinn. Dat gëtt et alles a Pokémon. Mee dir gesitt jo hei wéi ech et maachen. Et ass mer wurscht. Ech hunn 20 Päck, ech maachen 20 Päck op. A wann et eng V-Star-Kaart nëmmen ass. Quentin Seo, Leyran, Wesker Carrier, Riolu, Staralili, Sichlor, Imbolga, Yangus, Great Ball an e Zeraora V-Mawei gezunn. Dat heescht, dee kann awer wierklech hei, mir ass e bëssen kal och, den Ausgläich maache mat sengem zweete Pull. En huet nach dat Schéinst, eng weider Méiglechkeet als Kolleeg op. Ja, ja, déi ëmmer déi bis Minikin hei opzemaachen, dat ass och bal eng Qual. Mee et gesäit een einfach, wann s de do vläicht e richtegen Riicher hues an déi richteg am Geschäft eraus zitts, dass de einzel kanns als glorräiche Gewënner do erausgoen. Du investéiers 10 Euro an du kriss jo hei zum Beispill scho Kaarten, déi sinn awer och scho bal 5, 6, 10 Euro wäert. Den nächste Pak hei. Zero an eng Kentauros Satz mit X, das war nix. Also mir hunn hei dann e Gläichstand souzesoen. An dann hei den Champion vum Spill, Leyvon misst en mengen ech op Däitsch heeschen, sinn mer méi ganz sécher. Deet mer leed, wann ech verschidden Nimm bëssen hei wechgeheien. Mee aktuell muss ech aner Termen an wéi soll ech soen, aner Begrëffer auswenneg wëssen, well ech fir en Examen am Dezember muss léieren an dat si Begrëffer, wann s de déi op um Translator agëss, vu Franséisch op Däitsch, Da kriss de ähnlecht op Däitsch zréck an da freet sech, wat heescht dat denn? Äh, mam, mam, mam. So, boing, boing. Dat ass der Pack Nummer 15. Ja, 16, déi mer hei hunn. Aber guck mal bei eise gudden äh, Big Boss hei vun der Pokémon Liga. Nach e bëssen eppes ka gutt maachen, well e misst elo mol urappen aus engen zwee leschte Päck. Sou, gëtt et nach elektresch fir den Här? Also mir mierken och einfach d'Puls sinn zimlech oft déi nämmlecht, domat Z-Shot kennen. Jo, et gëtt een Hattrene VMAX an Luxrain. Hattrene VMAX hu mer mengen ech schonn. A wann net, dach mengen ech hu mer schonn. Dat heescht wann een wëll hunn, just mellen am Chat. Richteg nice Kaart awer och am VMAX-Format. Huet en och elo hei gläich drop gemaach. Also mir hunn iwwerall vun all Charakter, dat ass och bëssen eng Erklärung, ech weisen iech grad bëssen, et ass wurscht wéi Charakter s de wiels, d'Chance en Hit ze kréien a sou enger Miniteam ass awer garantéiert. Ob ech iech awer elo recommandéieren 100 Euro aus der Fënster opzegeheien an an 10 Miniteams mateneen ze kafen, ech weess et net. Mir hunn iwwregens hei nach en Hit. Ech gesinn et schon dohannen, et ass bësse méi schwaarz. Helioptile, Wooloo, Aggron an dann hei en Rayquaza V. Dat heescht eisen Pokémon Master geet hei an de Lead mat engem Rayquaza, Rayquaza V. Vill Mega Raids nach gemaach elo am Enn August mat de Kollegen um Discord. Ja, war e bëssen iwwerdriwwen. Sou, d'Professorin hei, déi hat erëm net wëll. Ech muss wierklech dem Plastik eng besser Technik nach afale loossen. Ah, hei ass, lo mierken ech et grad. Et kann ee sou domm sech ustellen, gell? Ëm Gottes Wëllen. Hu mer dat haut wéinst geléiert, also et war och e Part, e léierräiche Part fir mech, da soen ech mol einfach. Boing, boing, Dir héiert et wahrscheinlech am Background. Part Nummer 17 an 18 dann, mat der gudder Professorin. An da kucke mer, wat d'Professorin eis nach ze äntweren huet. Ass et eng Fraerechtlerin, wëll se hei eis presentéieren, dat et och besser ka goen. Mir gesinn et elo hei. Uh, eng Reverse, also Corona, mee Reverse Unlicht-Energie huele mer och mat, ass menger Meenung awer och en Hit. Gitt dat verschidde Leit soen, soen Bru, wat brauch ech dat? Dat ass awer fir déi Generatioun ofgeschléissen och eng interessant Aart a Weis. fir eben och ze collecten. Mol och wéinst sou en Hit gezunn. Pak Nummer 18. Blei bei Blass plus minus dann 22 Minutten, wat zimmlech ok ass fir 20 Päck. Dat heescht, ech hunn net vill ronderëm gelallt virdrun an dono. Rockruff, Purrloin, Luvdisc, Chatot, Manaphy fir d'x-te Kéier an dann nach en Lycaron. Dat heescht, mir hu schonn hei quasi eng Gewënnerin, ausser hei den Übeltäter. Mee Manaphy mat elo vläicht 5 oder 6 gezunn. Mat 4 Hits geet hatt dann hei eis Professorin an de Lead. Sou, last Pin, Dir gesitt hei de Karton ass eidel. Ech kann elo de ganzen Buttek hei opbauen. Mir maachen dat elo dës Kéier méi professionell fir déi lescht Këscht. Ja, zweeten an da kritt de Plastik awer net ganz op. Mee et geet och méi casual-frëndlech. Geet dat eben net betaapt ze man awer. Ma dat haut wéinst geléiert, wéi mécht een eng Minitür op, wann ee wëllt klippen, da kann een dee Moment einfach och hei um Youtube-Channel sech kropen an hei gesäis de och wierklech, dat gesinn ech net gären, wann d'Päck esou gedamaged sinn, well se einfach an déi Minitins do eragedrätscht ginn. Dat ass ëmmer bëssen de Risikofaktor. Mee esou fir niewelaanscht eng Kéier eng kleng Tint ze gönnen am Geschäft, wann s de gesäis, ech mengen, do muss een net nee soen. An heiansdo hues de wierklech awer e gudde Pull. Maache mer Auge elo nach hei zum Schluss. Pak Nummer 19 si mir iwwregens, Emolga, Yanma, Parniat, Clickebot, Dignido am Reverse an e Luxray fir d'Luxor Reserve Team eng Kéier ze erwähnen. An dann vläit Last Pack Magic. Generell kann een awer elo schonn als Fazit soen, en interessante 5 Mann Battle mat jeeweils 4 Päck war et haut. An interessant Pulls, deen een oder aner neien ass jo och dobäi. Kucke mer wat mer elo hei hunn als leschte Pak. Riolu, Starly, Sichlop, Pokéball, Yungoos, nach eng Kéier eng Reverse Card an den Draga, Dragalge. Also Reverse Card hu mer eng Kéier schéin Auge gemaach, soen ech mol einfach diplomatesch. Ganz schéin hu mer mat. An passt bësse bäi hatt. Das ass en Heen, mengen ech. Alles Unlicht hei gezunn hat. Sou kéints schonn Deckwand opbauen. Et voilà, Dir Dammen an Dir Hären, ech soen lech Merci fir d'Nokucken. Ech leeën d'Kaarten nach bësse méi friendly bäineen. An dann kann ech awer esou vun de Pulls hier, kitt dat Zeug scho bal méi alt opginn. Fir 20 Päck opzemaachen, huet mer erëm gewisen hei mat Crown Zenith, et ass alles méiglech. Nächst Woch dann mengen ech ass d'Pikachu VMAX Këscht drun, wann ech mech net ieren. An dat hei war wierklech rëm e Spaass. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an dann jo bis nächste Freiden. Schéine Weekend gewënscht an dann schéine Wochestart. Ciao ciao, Äddi.